Hello, sopite ho. Nadam jing u hinam? Tunin jong video thah in kalen kit uvin, tunia jong hin thusim khat ana ngaikhom kit utin. Thusim ingai masang uvin, hiche channel a hung lut thah subscribe bol lou lai nile, lungset tah a subscribe button chu neiga mehpeh dingin kahin teme. Tengle like jong nei bolpeh ding, share chule nei kithopi a nei tosot jing dingin jong katemin ahi. Thusim kahin sei sunga kasei khel kasei val nei ngaidam dinga jong kahin temin. Atin comment a eihin tilkhou a, eihin tosot ho chungin jong kakipana kahin phong e ahi. Kahin phong in ahi, tun thusim chu ale ngai pan taute. College kai lai ahi jeh chun kei hi mun chom in ka umdoh in, in bara kakila in ka um in ahi. Ka college kaina a pat ka college school mun chu agamlhat kilometer 4 le 5 lang kijot ahi jeh chun, kino pet tengle akiboi ji jeh chun ka inkote toh kakihouto uvin, first hand la kicha jou pon tin ka inkoten sum themkhat ahin peuvin, na college che lele na dingin, nanaote toh nache le khom theina diu gari neo khat second hand ho hijongle ana ve o, atin. Sum themkhat lakh 1 tobang ahin thot uvin, gari neo, car ho second hand chu dingin eihin sol tauvin ahi. Kei jong social media hon car second hand kadei dan kaga hol in ka post in, ahile kaloi ho kakihetpi, ka Facebook friend ho, ka social media ka friend ho sese chun second hand ho, car ho chu eihin thot sausau, eihin thot sausau jong uvin. Mi tamtah in ahin contact uvin ahi, hinlah kave lele in ahile, hiche lai lah a chu car kang khat kave in ahile, kei nei kham toh kitoh in, kei nei sum toh chun kitoh chet in kave in ahile, kadei toh jong kitoh chet jeng in, hijeh chun hiche car chu choh dingin aneipa toh chun kakihouto tauvin ahi. Amun jong chu vangphatpi in keima umna toh chun ana kigamlha behseh pon, hijeh chun kache in car chu kaga ve in ahile, athah lheh nalai in, hinlah man lhomcha ajoh chu kei jong kakipah in, hijeh chun imacha jong car chanchin asuhsah jong dong cheche louvin, hiti chun hiche car chu kadei jeh chun kahin kimoh lah in, inlang in kahin kitol tan ahi. Inlang kahung lhun phat in lim kalan, ka inkote kathot in car umdan ho chu kaseipeh in, kavetsah in, athah avel jeng e katiuvin, katin ahile, ka inkote chu akipah thei lheh uvin ahi. Hichea pat a chun phaten car chu katol jin, kanaote toh ka school kaina lam chu kajon ji tauvin ahi. Hiche car um a pat chun kana vah lheh uvin, gari jong hire lele a, bhara ho pe lele ding jong chu asave tan ahi. Chuphat in hichea pat, hiche car a chun kapansa uvin, hapta khat lang hiti chun nomtah in keng in kache le, keiho gari a chun kakitol uvin, ka school lang chu nomtah in kajon ji tauvin ahi. Hapta khat jouva nikhat jingkah khat hi school a dinga car chu kahin toldoh a kahung uva ahile, school kaphah masang uva lampi pangin numei mi khat ana dingin, hiche numeinu chun keiho kahung, car kahin tol a kahung eimu mu u chun hiche car chu lungnom mo tah le lungthi deh in ahin ve in, hiche car chu ave, ahin ve ve jeng uvin ahi. Kei jong kave in ahile numei chu akigamlat behseh jeh chun hoitah in kamu thei pon, hinlah nungah ahi ding vang chu katahsan in ahi, ajeh chu akivon dan ho a jong chu kave in ahile nungah ahi ding chu kahe in ahi. Hiche car chu katol in akom kaphah ding kot uva jong chun ve ding kati ahile ama chu kahe mang in, hinlah kei jong mo a boi ahinte, ama jong atoh ding um ahinte katin, kadalhah in hiti chun kave tapon ahi. Chuphat in themkhat kache jep in side glass chu kaga ve in ahile, side glass langa chun numeinu chu ana dinna, keiho car chu ana vetna lai chu kahen. Hinlah kakinunghei pon, hiti chun kajotna ding ding chu kakijot in kache loi loi jeng in ahi. Ajing in jong chutobang ma chun hiche lai mun kaphah phet na chun hiche numeinu chu ana um kit in, car chu ave kit in ahi. Hinlah kei jong hiche nikho jong chun kadon pon. Toh ding nei hilou le, chena ding nei a, mi nga hinte katin, ka car chu kadon sese pon. Hiti chun, hiti mi numeinu chu kahin dalhan kahung kit tan ahi. Ahinla, ajing nikho chan geiya jong hitia chulai mun kaphah seh le, eina vetna car seh seh avet jing chu kamu kit phat na chun kalung dongin, ga hou ding kati le la, ihet kha lou mi khat ga mo hou ding chu kakiphalam lheh hinla, alunggel chu ipi lunggel a, ipi lung ngaito ham ti vang chu kahet nom lheh in ahi, hinla kahet kha lou hi jeh chun, mi ja nei lou hi jeh chun kamo hou pon, hiti chun kadalha kit in ahi. Jan ahi phat in keiho jong an kakineh doh uvin, kakimut doh tauvin ahi. Jan lang hin kamangin, hiche ka car kichoh chu, kin kana kichoh masang chun, kamangin hiche car chu kamang mat in, numei khat le pasal khat ahung tou kamu in kamang a chu. Hiche car sunga hung tou teni chu aumdan hon chu ucha hile kilom hon in, hiti chun kingailu tah in ahung kitol tol hon in ahi. Lamkon lai khat ahin phah phat nungin, langkhat lang lampi chu kimudoh behseh lou jeh chun gari khat hattah in ahung kitol in a, kitat tou dinga um phat uva chun gari chu, hiche ka car kichoh chu ahin tol teni chun aheidoh hon in ahile, hiche chu aheikhel hon jeh chun lamlhang langin alhai lha pai pai hon in, numeinu chun hiche accident a chun athi pai pai in, hiche car window chu thing khat in ahin sun vangin amai chu car toh, car bang ho toh chun asun beh in amai chu asun tel deh jeng in ahi. A upan chu kisukha in, vangset umtah in ama chu hiche nikho chun athi pai pai tan ahi. Hiche kamang ahung kichai chai chun kahung khangdoh in ahile, kakingval in kati jong ja in, kalunggim lheh in ahi. Hinla, kamang hi jeh chun ti mang pou katin imut ding kati a, kaga imut lhah kit got na ahile, ka car chu kot ahung kihon gin chu kahin ja tan. Chuphat in kahung kachedoh in, ipi khat toh ham katin kaga ve in ahile, imacha kamu kit pon ahi. Chuphat in kahung lut kit in, lupna chung kaga kaldoh a, imut ding kati a le car chu ahung kistart gin bang khun kahin ja kit in, kalung dong lheh tan ahi. Chuphat in kahung kachedoh kit in, kaga ve kit in, koimacha kamu lou jeh chun, kamang set toh, kamitlha, kalunggel hinte katin, jun kahin than, inlang kahung lut kit tan ahi. Lupna chung kakaldoh le car chu horn ahung kimeh gin kahin jan. Atin le start kibol a, akiginsah gin jong chu start kithat lou hel a, tia car agin gin jong chu kahin ja kit tan. Chuphat in kalhaidoh loi chun kalungdong val in car ho chu akot kahong in suhon chu phaten kave lele in ahile, koimacha kamu mong mong lou phat na chun kalungdong lheh in, kamo um den tan, tichun polang kamo din den tan ahile, kanaote ahung vah don, "He o, jan lai tah tah chu, chulai chu ipi nabol ham, hung o, imu taute," tin in kou uvin ahile, kahung kingdot jeng in, "Iti nahim?" atin, ahin dong uvin ahile, kong, "Ima kati poi, jun tha kache a, chomkhat katisat jeh a chu, tui kana kijapsah e," katin, kahung lut tauvin. Hiti kahung lut jou a pat na chun, nomten keimon, khu khu kahe tapon ahi. Ajing in, kanaote toh kakigo thethu uvin. Hiti chun bu kakineh doh uvin. School lang jon ding chun, hiche car chu kahin toldoh in, school lang in kahung kit tauvin ahi. Hiche ni chu kalung nommo sesu jeng in ahi. Mun khat kahin phah phat uvin, numeinu masanga ana um jing nu chu ana um kit in, eimu phat uvin, car chu ahin kham in, kong, kakihoupi nom toh ahi ahile, kaga kham in, numeinu chun, "He o, naboi lou leu lungset tah a chulai gei khun eijaosah thei diu ham?" tin asei ahi ahile, kong kave in ahile, nommo kasan. "Hoilai in che ding ham?" katin kadong in ahile, amun chu asei phat in, ka school phah ding kom u ahi kahet phat na chun kahung tauvin ahi. Ama jong kahin jaosah uvin, tichun kahung kitol tauvin, kahung kihoulim tauvin ahi. Kahung kitol uvin, kahung kihoulim lim uvin, numeinu chu kadong in, "Nao, inati ham, nalung nommo toh na e?" katin kadong in ahile, "He o, imacha kati poi e, mo a, katahsa nommo thim a le," atin, tichun asei in, hiche nu toh chun, tichun kahung kihoulim uvin, kahung hung uvin ahile, lamkon khat lai kahin phah phat un, "He o, chulai eikham peh o, ka upan hiche lai hin eina ngai in, Kahung ding ahi tin, ga nga inge, nangho che jing tauvin, school jong nagei diu ahi tin aseiyin ahile. Chong kave in ahile, gammang lah ahi jeh chun. Ipi seiyin ham, chulai tah hi na u iti hung ding ham katin kadong in ahile, he u hung nante, gari ahin tol in tin, hiche lai hin eina ngai in tia kanga ahi tin. Aseiyin ahile chong, ole la katin. Lungnom mo toh in numeinu chu kave in tichun. Kahung kitol tan ahile, side glass lang chu kaga ve in ahile, hiche, keiho kitol doh jou lam peh a jong chun, eive, eive ve jong car lhum mang gei a. Ken kaga mu phah gei a jong. Eivet vet jeng chu, kaven, nom mo kasan, hinlah, ila kalo thei pon. Chong ka school chena ding lang chu, kahin kijon in, kahung kit tauvin ahi. Jan khat jong hi, kaloi hon birthday party a dingin invite hin bol uvin chong. Henge, kahung ding ahi katin kaseiyin ahi. Kaloipan, na gari jong chun pui o. Loi ho jong themkhat thah lele ding min, kathah lele tin chomkhat jou tengle, kei jong nang thah lang nang in lang kile in a. Nakile tengle gei ding hitan hijeh chun. Gari chena ding nanei lou ding, namu lou ding ahi tin asei jeh chun. Chong ole la katin gari chu pui ding chun kakigel tatan ahi. Kanaote ho koma, bu jong nahon kop da tauvin katin, kahung gei ding thu hon kahetsah in, car chu katol doh in. Kaloipa birthday party lang chu kajon tan ahi. Amun kalhun phat in birthday chu nomtah in kamang uvin. Kaman chai phat uvin kikhen ding kago tauvin pung kaga ven in pung 10 makhai, 11 ana lha go tan ahi. Chuphat in kaloi mi themkhat in lang kile ding um ho chu kaloipa toh kei hon in kaga thah hon in chomkhat jou phat in keini kahung kile hon in kaloipa chu a in un kahin thah phat in bai. Mangpha to katin kahung in, hiti chun kaloipa in in kahin dalhan kei kahung tan ahi. Pung chu kaga ven ahile pung 12 ana lha tan ahi. Kei chu lungnom sel in hiti chun kahung kitol in kahung hung in ahile. Gamlah kahin phah phat in hui chu ahung vot jing jeng in ahi. Chuphat in kanu hung ja sesu in chong. Gari sunga kito light chu kaga vah in ahi. Tichun chomkhat jou phat in ahung nom dong kit in kahung kitol, kahung kitol tol kit in ahile. Tu hui ho ahung vot lheh chun kanu chu ahung ja sesu pan kit tan ahi. Chong. Gari sunga um phatvet neocha khat kikhai le chun kaga ven, gari nung lang kave in ahile. Gari nung langa chu mi khat vom let lutna atou chu hiche phatvet mirror a kon chun kahin mu tan ahi. Chuphat in car chu kanga loi in kakingval in kakihei le in kave in ahile koimacha um kit pon ahi. Chuphat in start kabol in che loi loi ding katin. Start chu kabol in ahile akai in. Gari chu gear hat tah kakoi a. Hung len jeng ding kati a. Gear kakhel vang chun gari chu akitol ngai bang in akitol in ahat thei mong mong tapon. Thil gih kipo bang khun agih lha lheh in. Car jong chu anem lha lheh in ahi. Chuphat in gari chu aha kitol thei mong mong lou phat in kalungdong in mirror chu kaga ve kit in ahile. Hiti mirror a chu anung langa mi ni ana tou, vom let lutna ana tou chu kamu tan, chuphat in katija val behseh in ahi. Bol ding hetlou man in kong gari chu start kathat in kot hon a vadoh ding, lhaidoh ding kati ahile kot chu akihong thei kit mong mong pon ahi. Hitia lunggim tah a, chule lungdong tah a kaum jing lai chun mirror chu kaga ve kit in ahile vangphatpi in koimacha ana um tapon ahi. Chuphat in kong gari chu start kabol a, in lang jot loi loi ding katia start kabol a le akai thei mong mong kit tapon ahi. Chomkhat jou phat in kamasang lang chu kaga ven gari a maiya kon chun kaga ven ahile masang langa mi ni ahung phei chu kamu tan ahi. Kave in ahile tolsang in kikho in mi ni ahi phat chun kalung nom dom in. Jong kalung ahung ngam dom tan ahi. Kei kom ahin phah phat in numeinu chun, He o, lungset tah a ka upa toh kei hiche lai gei khu na gari a nei ga jaosah thei un dia. Keini mun khat a kaga che hon le gari kalap hon hi a, chena ding kilena ding kahet hon lou te katin kasei in ahi, ahin sei in ahi. Chuphat in kong kadonbut in gari hi start kabol a le akai thei poi, hijeh chun kisei thei poi, gari ache ding che lou ding. Upai umlou a ahile, hiti lai gari kadalhah kenga kache ding ahi, katin kachen ahi ahile. Numeinu chun ahin sei kit in, He o, hoichem kin khatvei ka upa ga vetsah inge, na gari chabi chu lungset tah in nei pe o, atin asei in ahi. Kahung nom mong kasan gari chabi chu kapen ahi ahile. A upa chu apen, He o, nang khatvei ga ve o, hoilai ipi ti ham, atin asei in. Aman chabi chu alan start abol in, asuto in start abol in ahile, ache jet kit in, chuphat in kalungdong lheh in, kakipah lheh jeng in ahi. Hoilai nache got nan ham katin kadong in ahi ahile. Ken in kaphah masanga amani kho aum chu kahet phat in, amani kho umna ding khomun aum chu kahet phat in, ole la, kei jong hiche khel langa kho ho chu kahi, nathah pa hon nge, kilhon thei u ahi katin gari sung chun kahung toudoh uvin. Amani nung langin touvin, kei masang lang katouvin, hiti chun kahung kitol tauvin ahi. Tia kahung kitol uva, kahung kihoulim lim sung uva chun gari sung chu hui ahung vot lheh in, anamse lheh jeng in ahi. Ipi nam ham khat kahelou, anamse lheh jeng in ahi. Kei jong mirror chu kaga ve jin ahi ahile, kalungthi lou jeh chun, masanga in jo jep ma kathilto ta chun ahile, kalungthi lou jeh chun mirror chu kaga ve jin ahi ahile, anung langa koimacha atou lou a akihet chu kaga ve jin ahile, koimacha anung langa aum lou chu mirror a kon chun kimu kit jin hinla, atah a kakihei a kavet teng le amani ana tou kit ji hon chu kalungdong lheh in ahi. Mirror a kavet teng koimacha um kit ji lou. Atah a kakihei a kavet teng le amani ana tou kit ji jeh chun, amani jong, ina ti ham, natahsa nom mo ham, khatvei vei le nin ve ve jeng ji hon ahi, atin numeinu chun ahin sei in ahi ahile. Kei jong kakipah lheh in, e, ima kati poi mo a, kalungnom mo ahile kahin vet ji hon ahi, katin. Gari chu kahin tol uvin, kahung hung uvin, kahung kihoulim lim uvin ahi. Chubanga namse kisa a kihaibut talou chu amani, hole ding jong ti hon kon nomtah in atou hon in, akihoulim lim hon jeng in ahi. Chuphat in, mun khat kalhun phat in, amanin, He o, hiche lai nei khampeh hon to, keini kum hon tange, tin numeinu chun ahin sei in ahile, kei jong kakhampeh in, akum hon in, kakipah e, nang hung hile chun kachena got hon jong kalhun hon lou ding ahi, tin asei in ahi. Kei jong kaga ve le le in ahile, mun ho chu gamla ahi a. Hoilai ham na in hon kati kadoh ahile, hiche lang khu akoh hon in, hiche lang khu ahi, atin, gamla lang chu akoh hon in, kave in ahile, gamla langa in umlou, imacha gammang lah, gam ong lah ana hi chu kahet phat in, itile in imacha bon umlou a, ka in ahi nati ding hon ham katin, kadong in ahi ahile. Kakihou hou uvin, hiche lang khu ahi, hiche lai khel jep ma khu, hiche gamla iga khel ahile, kho khat min, hiche lai kho chu hi jeng ahi, atin asei in ahi. Chuphat in kei jong, ole la katin, chomkhat kakihou uvin, mangpha kakithot to uvin, ale kei jong che tange katin, kaga kihei mang in, gari chu start kabol in, amani chu um nalai ham tin kaga ve in ahile, ana um tapon ahi. Iti kah a, tu le tu kikah a, hoilanga ana um hon ham tin kave le le in ahile, amani chu kamu mong mong tapon ahi. Chuphat in chun, in jo jep ma kathilto ta chun ahile, katija val behseh in gari chu start kahin bol in, in lang chu thi del in kahin del tho tan ahi. Kei jong in kalhun lhun a chun gari chu kakham loi in, kalel toh ahile, lupna lang chu kadel loi in, lupna senan kakinei in ahi ahile, ka imu lhu pai pai in, kho ahung vah tan. Tichun, an le tui kadon in, jan lhah a kathilto ho chu kagel in ahile, kamang lam toh akilou in ahi. School lang kihon jong kanaote toh kahin jon kit uvin. Hitichun, class ho kalah uvin. Kalah chai phat uvin, kanaote koma chun, Boi, nangho tuni auto ho in passenger in nache jeng tauvo, kei kaloi ho mi themkhat kahin ngah ding um in, tuhin ngah inge katin kanaote chu passenger in kasol in. Hitichun, kei chu jo jep le hung dingin kakisei tan ahi. Keiho jong kaloi ho chu kangah doh phat in, kaloi ho toh chun kahung uvin, a in uvin kahin thah in kei jong in lam kahin jon kit tan ahi. In lam kahin jot na chun nisa alhung tan. Kho vang chu avah chip chep in, chuti tah in athim hih lai in ahi. Kahung in ahi ahile, lampi gamla mun khat kahin phah phat na chun, kamasang a chun phulou helou in, hoilanga kona ham kihelou numei khat ahung ding pot jeng in ahi. Chuphat in kong kaking val in kadoh tei ding kagon. Hiche numeinu chu tahkhah lou tei ding kagon ahi. Hinlah akinai val tah jeh chun kakahdoh man tapon numeinu chu katang kha tan ahi. Kong brake chu lhoh tan kalhoh in kaman in brake kakum lha loi chelin numeinu chu kisukham tin kaga ve in ahi, ahile koimacha ana um kit pon ahi. Kong kalungdong val in tu tahtah chu hilou nangai, katahkhahna, kasuhkhahna katin kalungdong lheh in ahi. Kalungdon man, katijat man chun gari noi ho a po chu um ham katin kave lele in ahile, gari noi jong chu mi khat ga umna thei jong ahipon ahi, ajeh chu tol toh gari a op kikah chu anem lheh in ahi. Hitia iti kavet lele, iti kahol lele vanga koima kamu lou phat chun kong lungnom mo tah in inlang in kong kile tan ahi. Hitia inlang kong kile a ahile lamkah a gari ana se jeh chun lampi neo toh gari ase chu ngadoh a, ama chedoh teng chedoh lou, ti tailou chu lampi dang aumpon. Chuphat chun kong gari chu kadalhah den nom lou jeh chun gari kisep chai chu kanga in, hiti chun gari asep chai uva chun kho ajing tan. Asep chai chai uva chun amani ho jong akitol doh in kong ka inlam kahin kijot in gari chu kahin kitol in kahung tan ahi. Hiti chun gari chu katol in kahung hung in ahi ahile, mun khat kahin phah phah hin ka gari nunglang chu ahung chapoh le lut gin chu kahin ja tan ahi. Kong kakihei in kaven ahile koima kamu kit pon ahi. Kong gari chu lungnom tah in kahin tol in kahung hung kit in ahile, acha ngai bang chun ahung chat kit tan, kong kave in ahile koima kamu pon, chuphat in mirror a chun kaga ve in ahile, hiche mirror a kavet vet na chun anung langa numei mi khat von khang kivon a, asam bah le lutna kai thethu a ana um a, amit amai a thisan kai dehduh a, amit mai tel dehduh a, haihal, amit ho a po kiphut dimset suhna, melse tah a ana um chu kamu tan ahi. Chuphat in kong katijan kapeng in gari chu kanga jeng tan ahi. Gari chu chomkhat phat in start kabol in ahi, akai thei mong mong pon, kot chu hon a vadoh ding kati jongle kahong thei kit pon, chuphat in kalungdon man in start kabol in ahile vangphat pen ana ana in ahung kai in ahi. Chuphat in kong gear chu ahat pen in kakoi in kahung leng tho tan ahi. Kong kalungthim lou hel jeh chun kanung jah sesu ta chun ahile kakihei jin kaga ve jin ahi ahile, hiti numeinu, thilhanu chu thisan naisan puma kai dehduh a ana tou a, lungnom tah a anui a, kipah tah a tou chu kamu phat in kati ajah in, kong ka gari chu hatol in kahin tol in, kakho lang u, ka umna lang chu thi del in kahin del tan ahi. Kakho kom u kahin phah a chun gari chu chubanga hat chu brake khut khat in khatvei man in ahung kiman in, gari chu ahung kinga chot jeng tan ahi. Chuphat in kong kalungdon toh ahile, iti ding tam ti lungdon tah a car sunga katou ding lai chun car nunglang kot kihon gin chu kahin jan ahi. Ahung kihong in kot chu ahung kikhah le kit in ahi. Hinlah kaven ahile koimacha vang aum pon ahi. Chuphat in kong car chu ka start in kahin tol kit tan ahi. Kong mirror chu kaga ve kit in ahile koimacha vang ana um tapon ahi. Chuphat in inlang chu thi del in kahin del in, in kalhun lhun in katijat val jeh chun chomkhat katijat phatna ding a tin khon kaven, kanaote toh chun chomkhat kihoulim in ka imu kit tauvin ahi. Jan khangkim lang hin kahung khang in pung kaga ven ahile pung 1 makhai lang ana lha tan ahi. Chomkhat phat in ka gari gin chu kahin jan, ka gari sunga mi aum a, kihoulim a, start abol a, khatvei le kot hon a, akha a, khatvei le horn me a, hitia gari sunga kichip ding chu kahin ja tan ahi. Kong gucha khat toh ham katin, kalhaidoh in kaga ven ahile koimacha ana um kit pon ahi. Chuphat in inlam lut ding katin, kahung lut in kot chu kakha in vetlhih ding katin, tichun imu talouvin hitichun gari chu kachang tan ahi. Gari chu kachang in ahi ahile, school kache tengle gamlah khat kaphah teng numei in eina ve jeh a, nikhat jong ka gari a lift ana kilah nung, numeinu chu ahong in, hiche car kot chu chabi kikam chu imacha hilou then in ahong in, start abol in, khatvei le ahung vah doh in khatvei le akhah kit jin kot chu horn ho chun. Hiti chun khatvei le ame in khatvei le ti chun a-eng alouvin gari chu abol in ahi. Chuphat in kong themkhat kathon kalhai doh in kaga ven ahile, koimacha ana um kit pon ahi. Iti le katin, kamit lha ham katin, kamit kamai hon chun noi tin kanoi in, mai ho po kakipheh in kadim le ding katin. Kanaote chu suhkhah ding kati le, eimut nop pet lai tah hijeh chun kasuhkhah nom pon, ahet lou le apha jeh e katin. Hiti chun kachang in gari chu kacham kit tan ahi. Chun thipchet in car chu kaven ahile, car sunga chu numei mi khat le pasal mi khat akihou gin chu kahin ja mang phel phul in kahin ja tan ahi. Chuphat in kong phatah in koi ham vet ding katin, ong hom kah chun kave tan ahi. Hitia kavet jing lai a chu car sunga numei khat le pasal khat atou a, kicheh mo sesu a, gal a kona light hat lou jeh a phatah a kamu thei lou chu, mi ni tou vang chu hoitah in kahen, koi hi vang chu hoitah in kamu thei pon ahi. Amani chu car sungin atou lhonin, nomtah in akihoulim lhonin, hiti chun khatvei le start, khatvei le horn ameh lhonin, akichem lhon jengin ahi. Hinlah lungdon umtah chu, chubang seh a chu le lut lhon jeng chu, kanaote, ka inkote, kagepi adang ho koimachan aja kit pouvin ahi. Chun amani chun hiche car chu atoldoh ngal lhon lou jeh chun, koi mong mong ham phatah a vetna hoitah a mat ding katin kave kave in ahile, chun hoi open car amasang lang kot teni chu ani ni in ahung kihong in ahi. Hiche car amasang lang kot teni a kon chun keng ahung kisep doh in kong, koi ham phatah a kave in ahile, car driver side langa kon chun pasal khat ahung doh in, langkhat side langa kon chun numei mi khat ahung doh in ahi. Numei chu kave in ahile, inlam kahin jotna, ka car sunga amit amai tel dehduh a, haihal amit ho akiphut dehduh a, numei ana tou thilha nu ahi chu kahin he tan ahi. Chuphat chun kati aja lheh jengin ahi. Chuphat in pasal pan chu kaga ve kit in ahile, pasal pan chu alu keh khat lang tel dehduh a, accident nasatah atoh banga amit amai a thisan akai dehduh chu kamun, kati aja lheh in ka upoh thei tapon ahi. Chomkhat hiti chun car chu avel lele lhonin, chomkhat phat in akihou lhonin, car langkhat side side lang chun ading lhonin, car chu ajul to lhonin, akituh to lhonin, car chu adalha lhonin, gamlah lang chu ajon lhon tan ahi. Kong kave kave in ahile, nanglah khat in alut lhonin, hiche nanglah a chu hung sohdoh dem katin kave kave jengin, langkhat langa jong chun ahung sohdoh mong mong lhon pon, nanglah alut lhon chu akimu lhon pon, amang pai pai lhon tan. Chuphat chun kati aja val in ahi. Chomkhat phat in kanaote ahung thodoh in, "He o, laitah chu ipi nabol ham? Ni soh lou lai ham, kimu doh o," atin kanaoten ahin sei uvin, kong kong kingdoh in, kong ka imu, katijat val ta chun ahile, juntha kachen, kanaote toh kakipuisah in, inlang kahung lut uvin, hitichun kalupna kakijot in ka imut tan ahi. Kong ka inkote, kanute komin, ajingkah in kathilto ho seisei chu apatna apat achaina gei hoitah in kaseipeh tan ahile, kanu le kapa jong inlanga konin keiho umna in bara chun ahung lhon aseiyin, keini jong janlhah a kamang lhon anom thei hih e, kamang asei e, tin kanu chun ahin seiyin, ahile kapan jong ti mama chun ahin seiyin, kong thil umdan ho chu kagel gel in ahile, kanu le kapa toh kakihou hou in ahile, umdan hi hiche car hi tohse toh ahinte, katin kahin seidoh tan ahi. Kanun jong, himai thei inte, ahilouleh hibanga car pha car hoi hi hiche jat thema chu koima joh nom ponte, tin aseiyin ahi. Chuphat in kahin geldoh in, ka car chohna te number chu call in jing tengle kahung diu ahi, katin kaseipeh in ahile, ka car chohna te chu khoh e, khoh e, hung uvin, tin ahin sei tauvin ahi. Chuphat in ajing in keiho kache uvin, thu umdan jouse chu kasei uvin ahile, hiche ka car chohna te in neipu le in neipi chu alhi ahung soh lhonin ahung kap tan ahi. Chuphat in alung among tia ahung mo kah ding chu kamu phat in, kei jong kalungdong lheh in, ipi ti ham tin athu kadong in ahile, in neipi chu ading doh in, lim khat ahin la doh in, hiche ham namu ji teni chu atin ahin vetsah in ahile, kong kaga ven hile numei mi khat, pasal mi khat ana din chu kamu tan, lim a chun. Kong kave in ahile lampi, school lang kache teng lampi a ana din ji numeinu ahi chu kahin hetan, amani hi ahi katin. Nikhat jong in lang kache hon ding ahi, eithah pah in atin, kahin thah pah kha tai katin, kadong in ahi. Amanin hoilai nathah pah ham atin, gari nei teni chun ahin dong kit in. Kei jong amun chu kaseipeh in ahile, o, ati hon in, amani jong lungnom mo tah in kive to hon in ahi. Ahin sei in pasal pan, in neipu chun ahin sei in, tua namu ji teni hi kacha teni ahi. Masanga chu hiche car hi kachapan deitah le ngailutna neitah a ahin kicho ahi. Kei jong deitah le kachapan ngailutna neitah a ahin kicho ahi jeh chun kalungset lheh in kakoi koi jing in ahi. Hinlah nikhat hi kachapa office posting muna konin, a service posting muna konin in lang ahung kile in, anaonu toh kipah tah in shopping che dingin akisei hon in, hiti chun hiche car chu ahin toldoh hon in, shopping che dingin anaonu toh chun kipah tah in in lang adalha hon in ahung hon tan ahi, atin ahin sei in ahi. Hinlah vangset umtah in, injo a nangin kachanu kathah pah e tia nasei na lamkon lai aphah hon a chun, car khat lang khat lang in ahung lhai in, hiche car chu lampi chu akon ahi jeh chun akimuto thei hon pon, akitato ding hon phat in kachapa chun car chu ta khah lou teitei na ding tin hahei in ahile, lamlhang lang in alhai lha pai pan in, hiche toset to a kon a chun kachapa le kachanu jong vangset umtah in le eihing doh hon tapon ahi, atin asei in ahi. Kei jong kachapa le kachanu mel a mu ding katin, hiche car chu aset vangin phatah in kasem phat in kachapa ngailutna jal in hiche car chu kakoi in, in in, tichun hoitah in kasem phat in kakoi in ahi, atin asei in ahi. Kei jong khatvei vei le che le vale nan kamang jin hinlah, jan teng le achamchama start in kibol a, achamchama kot ho ahung kihon a, khatvei le ahung kikha gin jing ho chu kahin ja ji tauvin ahi. Hichea pat chun kachapan hiche car hi adalhah lou chu kahin hetan ahi, atin asei in ahi. Kei jong hichea pat chun nommo kasan, in ahin kikoi jing le thu boi kha ding ham, ahilou le kijoh doh le phadom ding ham katin, hijeh a chu manlhomcha a nangni koma, nangho koma kahin joh u hi, kabol khel tai, nei ngaidam uvo. Nadei uva ahile nasum chu pele kit uvin tin, car chu keiho kom nin thahpeh kit jing uvo, atin asei in ahi. Hiche umdan, thu umdan ho chu kasei uvin, kagel khom uvin ahile, nommo kasa lheh in ahi kei jong. Chuphat in kanu le kapa toh keihon chu kakinoptona khat kanei uvin. Ipi ipi hile tu hapta hi keihon hin koi lhung uving tin, maicham jong phaten hin sempeh uving tin, keihon phaten hin sem uving tin. Hiche hapta sunga hi, ijemtia hiche tobanga toset tona ho chu um kit na, boina hung um kit na ahile, hiche car hi kahin thah le diu ahi, katin kasei uvin ahile, car kahin kichohna te, in neipi le in neipu chun nommo sa tah khun, akhoh ahi e, atin asei in, aphai jenge. Tu hapta hi nahon hin koi uvin lang, maicham lang phaten hin sem khum uvin lang, aphat na ahile, nahon kikoi den den uvin lang, aphat lou jongle nung thahpeh kit jing uvo, tin asei in ahi. Keihon jong, kati uvin, kahin dalha tauvin ahi. Hiche nilhah lhah chun khosunga pastor ho le houbung upa ho chu kakou uvin, phaten car chu maicham kasepsah uvin. Hiti chun kasep chai phat in kakikhen tauvin ahi. Jan ka imut na hin kamang in, nikhat nilhah a gari sunga tou accident kamu teni chu kamu kit in, hiche car sunga kon chun ahung doh hon in, pasal pa chun numeinu koma asei in, Boi, hiche car hi hepan insung hahsatna le boina jeh a mi koma ajoh doh tai. Einin hitia hi ijui lele thei hon lou ding te, mi a ahitai, atin asei in ahi. Hiche thu ajah jah chun numeinu chu akap jeng in ahi. Chuphat in pasal pan hiche numeinu chu phaten ajol in asei in ahi ahile, ahung nom tan ahi. Chuphat in hiche numeinu chun ahin sei in, koi hile hiche car kichoh choh hin lungset tah in phaten sin hen lang, ateng le Ka upa toh keini mel in phatah in, ngailutna neitah in sit u hen lang, ahinkhon phaten hiche car hi puihoi jing hen lang, hoitah in ngailutna le khotona neitah in bol jing hen atin. Hiche car chu hiti chun availhah in, a u toh, ucha hon a chun hiti chun ache mang hon tan ahi. Hiche nia pat na chun akal akal, hiche tobanga tosetna ahilou ahile boina ho chu katoh kit tapon, hiche car chu nomtah in kakisit uvin, phatah in kakivettup uvin, ngailutna neitah in kabol tauvin ahi. Jan khat jong hi kamangin, hiche numeinu le pasalpa chu kamun, E o, car hi phaten nasin jeh in kakipah e, phaten ana sin hon, ana sit uvin lang, hoitah in ana kivetsui vo, johdoh ding go hih vo, atin asei uvin ahi, asei hon ahi. Kei jong kadonbut in, phate kakisin diu ahi. Hiche car um a pat in kei le ka insung mi jong nom kasan, che le vale jong anom lheh in, kei le ka insung mi a ding kipana ahi, katin kasei in ahi. Hiche kalsei chu avel in toset tona ho katoh kit tapouvin ahi. Thusim kichai tai, apatna pat achaina gei nen ngai din, nachunga kipa thu kahin sei teng le hiche thusim hi atah a jong hipon, septhu ahin, atah ahi, hilou in sei jeh uvin nati jeh na chu, nati jeh uva chu achaina langa kahin sei ahi. Thusim aban teng kimuto kit taute, dam tauve.